하나 고야 나의 줄로 Izibongo zenkosi uNtshosho wesibili, uNtshosho kaMhlanganyela. UNtshosho ngokubashosholoza, umnqandi kaPhempethwana, uKomu kaMahemu, yebo sawuwela umzinyathi, maqede zezizenyamalala, ingwe mabalabala, ingqungqulesha amaphiko, phekwe intaba zizine, amabedlane, uMangqayi, itshe lensimbi nonokwambini. Ngisho kuwe sidoba simbundu, simbundubundu, sifika sikadadewabo unkosazana, bindibindi, tshwala bakomkhulu, kezwana yengane, engabe iphuzwe ngubani lapha ngenhla kwensimbi. Izulu laduma ekuseni, mzukwana ngithatha ubukhosi, kwagcwala imfula, kwaze kwamemeza usiyayondini, wathi mawavela amafayela asemangweni, nansi imamba yamango isifikile. Bahlangana behlukana ngamakhanda osibhinca makhasane, bethi ngeke sibuswe umfana, labhodla ibhubesi likamhlanganyelwa, lathi lethani ibhantshi likababa, ubukhosi abukhuleke. Ingebekezele beyicakafula abakwamahule, babeyithuka bebemeza ngey'pikha bethi kayikubusa, kayikuba nkosi, kanti bayigcoba ngamafutha empepho, kunyakanisa izonethezeka. Indlondle nophapha ekhanda kaMangethe enamehla zimpondo ingumavula kuvuliwe ivule kuvala umgodla ethi akayingena ngamasango esikoleni umhlanganyela kanti uzokhiya eceleni yavula yangena ngaphakathi. Uyimpombo amaqini ngoba phamba abafazi basesidibe behlobile belinde emgwaqweni bayibone ngaphakathi kwaDlamini aphela amasondo kosibhinca makhasane ngisho kuwe mambe engenasibibo ngoba uphikisana nawa uyithole senkingeni bethi uyaqalekisa kanti wembethwe amakhosi asemangweni. Ingwe mabalabala ephume ngendlela zokana iyofuna abakayise iwelilimpopo yangena emangweni eZimbabwe otatazela undunankulu kaMasuku ithi bapho ojozane bapho okhondwane bapho ulangabi bapho uthando bapho udabisa amahubo okhokho bethu. Igibele iy'ntaba zobombo yangena eSwazini ifuna isandla nongqokwane lapho bashona ngakhona. Lukhozi olumaphikophiko lwasemangweni olundizele enduneni uthungo savungama sonke isigodi sakwacobelele sathi yavuka imizi yawubabamkhulu. Ngisho kuwe mbeki wezinja ijike ilume yena umthakathi bamhehile wabamsikele kwezacile kanti uzobuya ebusuku ezofuna enonini. Inkunzi ebhonga yakuye kaMangethe ibhonga intshenteka kwasuka isiphepho isiphepho esadlula emajuba izibhu zemithi zabheka phezulu. Ingoma ecule uhalofu kwaba kantozwane ethi lethizwe owani lombango indonso edonsa ulanga lakhe ngebhantshi ithi khuza Mangethe nabo besenge imithi zikode wena wengwene ngonyaka.